Kawamara agizire ngu ebintu ebyaraganisiibwe mukuru w'eihanga bikyereirwemu kwonka nibyija kukorwaho. Nkwenda kubamanyisa nikyo pledges za president yaraganiize abantu n'obu ziraaba ziri nyingi ezindi zitwaire akasumi kakooto naija kuzisasura. Kawamara ashabire abeebembezi okuhandiika pledges ezi nikwo babaase kuzisindika owa mukuru w'eihanga abaase kukora aha nshonga ezi. Ninyowe nimbateera omuranga ba RDCs na ba DISOs murore ngu mwamanya ebintu ebi purezidenti yaraganiize abantu nukwo musobole lisiti ezo kuzifowadinga zihikeho purezidenti w'ihanga rinu nukwo asobole kumaliriza amabanja ebintu byona ebi yaraganiize abantu. Kabarole Agro Industrial Park, Buhinga Stadium, Equipment of Fort Portal Kabarole Youth Centre, Rwenganju, Model Farm na zimwe aha nguuto ni bimwe aha bintu ebi barikwenda bikorweho. Dokita Katusabe Lubega Dickson ori pasita aha Christian Fellowship Cathedral ajumiriire abeebembezi aba Fort Portal ahabw'okurema kukorera abantu baabo. Mesach Kwamari arikugarukamu Dokita Katusabe aha nshonga z'abeebembezi arabwire abantu okukoma abeebembezi abaraagambeho enshonga ezirikubateganisa nikwo gavumenti ezikoreho. Jolly Jacqueline Tukamushaba ori Vice President w'ekibiina ekya National Unity Platform ashabire abeebembezi ab'amadiini okurugayo bakagamba aha nshonga ez'oburingaanisa. Teekateeka ngu titurikutwaribwa omu ngyeri ey'oburingaaniza. Mbwenu nk'ekibiina, amaisho gaitu niga gari aha baikiriza. Bati nitwesiga ngu nk'ekanisa, niimwe mwine omurimo muhango gw'okutukwatiraho kugira ngu Uganda yaaba Uganda erikwesiimisa. Kawamara ashabire abantu okukora n'amaani nikwo babaase okurwanisa obworo omu maka gaabo. Purezidenti arengireho kureetera abantu emihanda y'okukoreramu na muno muno hati oguroho akasumi kanu ogwa Parish Development Model abantu murugeyo mukore. Industrial hubs ziriyo nizegesa abantu kukozesa emikono yabo, abasigazi n'abaisiki mwekambe kugenda omu hubs ezo musobole kwega kukozesa emikono yanyu nukwo mutunge entaasya. Omukoro gubaire gurimu abeebembezi, abakozi ba gavumenti, ab'ebibiina ebirikuhakanisa gavumenti n'abantu aba buriijo. Gashakwa Justine Nyakisiki omuri Fort Portal ahabwa Tayari West.